Pini neli nanglitum aphan ning arong parpik abirta keme alam kethanji aphansi neli puthot nanglitum angno cheklanglo. Jisu amahang kethek tanglo. Ning kangsam arecho mahang thek tanglo. Kapejok abang mahang thek tanglo pu alam karjulong atum anke aning arong pensi Jisu aphan ridamlo. Lapen longsi halatum kadokave atum anta jakong theparpik Arnam aphan akero lapen anong pethe tanglo. Lapen alanglitum along kedo-an ason pen anong-e heihei anta hodaidet tanglo. Lason athaksi kevi atum, kapaphihup atum along birta keme palelo. Jisu amahang thek tanglo pu alam kethandam pen halatum ridamsi longlo. Lapen Jisu aphan alanglitum ardomlo. Lapen alanglitum aning arong pensi methang hem chevoilo. Lason athaksi kethe kere atum, arleng kethe atum, gyani atum, abidi kedo atum, keplang atum, halatum along ta sining athak angthek pisi chiklo longso theklonglo. Lapen alangtum pulo, Jihudi atum arecho amahang kethek alam. Lasi alanglitum chesiksi, alangtum vanglo nihang anatthu pen, alangtum ta ridamlo, lapen longlo, lapen halatum aning arong parpik apotsi ardom krupsi, i parli baksi, la aphan anong pathelo, lapen archolo. Lapen halatum kevan, alangtum akhi, ser, hijung, lapen kanimpru jangthu ta anong-e chetekanglo. La aparta Arnam apherangke lapen sining athak armu ake-ongpi atum, labangso alam pen apot aning arong parpiksi chehoklo. Lasi kangtuinei Arnam aphan adak atur lapen akero lapen anong pethe tanglo. Kopi apot ma kapejok abang ning kangsam arecho pirthe achetanglo. Arnam aphan latum hodailo. Lapen halatum anong pathelo lapen akero pilo. Pining 2020 asengkan kevang ke, kevang ta parlin rong nangnaklo. Pima labangso aningkan angbong ke pirthe adang COVID-19 athe ke coronavirus avur pen ajok pirthe adang anta kaphere, ning aningbi, amekri, ningduk, kecholongle, kithi kejang pensi plengsetlo aningkanlo. Laso ahutsi neli lapen neli hemtun jokta lason akesung phodunlo. Lasi arni isi neli lapen neli hemtun Arnam aphan kardom un ahut, karjong kangthir pen ajok neliphan Luk angdengpi 2 angdengso 10 lapen 11 along nepeklanglo. Phereri, pima mathanon, neli nanglitum aphan ning arongpik abirta keme vanlo. Lake kadokave arat atum aphanlo. Pima pini David arongsopi along nanglitum aphan kapejok abang, kapejok abang pirthe achetanglo. Alangli ke Hemphu Khristo. Labangso alam pensi nelitum aphan ning pirungsi, neli lapen neli hemtun aphan ning kethepik nepidet tanglo. Pima nelitum aningbi, akaphere, akathirik do-an ta pelodet tanglo. Lasi nelitum kangtuinei jakong theparpik Arnam aphan akero pen lapen anong kapathe pensi nelitum ahemtun isi ning kethe lapen kekroi pensi, ning arong pensi nonpu anta rong renglongbomlo. Lasi neli lapen neli hemtun ke ining ajakong do-an pen, kamatha ajakong do-an pen, lapen ejakong do-an pen Hemphu Arnam aphan kachinghonji lapen aphan chehodaidet tanglo. Lapen Jisu amahang kethek arni adan ason thakthaksi nelitum la hodailo, anong-e chipilo. Pi apot ma nelitum aphan kapejok abang, ning kangsam arecho mahang thektanglo. Nelitum ahemtun along, nelitum angputin aning arlo along mahang thektanglo. Lake nelitum aphan Hemphu pen kelong abirta kemelo. Nelitum ning ingsamlo, pi apot ma ning kangsam arecho nelitum ahem along mahang theklo. Pi apot ma kapejok abang nelitum aning arlo, nelitum ahemtun along mahang theklo. Lasi labangso abirta keme, kapejok abang mahang kethek lapen ning kangsam arecho amahang kethek abirta keme ke nelitum ahemtun aphan chot kali. Lake kadokave amonit atum aphan, lapen Arnam aphan aning kedok, lapen Arnam aning kedok amonit atum angbong ning kangsam doji. Tangte pini nangli lapen nangli hemtun along aning bi, akaphere, akeso kesung, keduk kelak, lapen keheno asat pensi dolang pulo tangte, nangli lapen nangli hemtun aphanta, nangli lapen ahemtun aphan ning arongpik abirta keme vanpi tanglo. Athe ke pini kapejok abang lapen ning kangsam arecho mahang thektanglo. Lahelo, non ke nangli lapen nangli hemtun laso abirta keme karjulong tanglo, arjulong tanglo. Lapen nanglitum damserak ra Jisu aphan ridamnon. Lapen nanglitum Jisu aphan longlote, adan an, aban an damsi chethe kimi dosi ning arong pen kangtuinei Arnam aphan adak atur, akero lapen anong pethe pensi nangli methang ahemtun along nangchevoi thekpo. Ning kangsam pen, kejok pen nanglitum nangchevoi thulongpo. Anpen ke nangli lapen nangli hemtun pen Jisu amahang kethek arni, nangli lapen nangli hemtun kopi adansi chipidunji ma, nangli chipithek thekpo. Pi apot ma la ning kangsam arecho kapejok abang nangli hem along mahang theklo tangte, nangli labangso adan kachipiji aphan nangli thekpo. Pi apot ma ning kangsam nangli hem vangtanglo. Pi apot ma kapejok abang nangli hem vangtanglo. Lapusi nangli ning lapen nangli abang arpum Arnam aphan ingputha. Lapen Jisu kapejok abang ning kangsam arecho le nangli ning arlo amang pathektha. Anke nangli hemtun ning kangsam kejok pen plengsetpo. Lapen nanglitum kaiketa Hemphu anong pathepo. Lasi pini neli nanglitum aphan la ning arongpik abirta ke lahenlo, pima pini ilitum aphan kapejok abang ning kangsam arecho Emmanuel, itum along dover Arnam Jisu, Jehovah kapejok abang amahang thektanglo. Lake pini nangli lapen neliphansi thektanglo. Lapusi nanglitum kadokave atum anta labangso kapejok abang ning kangsam arecho nangtum methang methang aning arlo anghap chingpura amahang pathekra nangli dengtha, lapen nangli ritha, lapen nangli kai, nangli chethe, nelitum ahemtun kasonok thakle, nangli ning ajakong an pen, nangli kamatha ajakong an pen, nangli ajakong do-an pen, nangli Hemphu aphan chinghontha. Anke nangli hemtun ke la ning kangsam pen, kejok pen plengsetpo. La-ansi pini neli nangtum pen chethan chotlo, lapen nanglitum along kaiketa Arnam hirjume pedonang, lapen arni kethe, athe ke Jisu Khristo amahang kethek arni ning kangsam lapen kejok akardom nanglitum aphan pejir-iklo. Kardom. Merry Christmas and a very happy and prosperous New Year. Sining athak kedo nanglitum apo, nangli mahang kethek arni, netum abangphutin aning arlo, hiji meme aning arlo, amahang pathek thekji le, lapen netum kejok lapen ning kangsam kelongji le, adontin, ahumtin, abangphutin aphanta pahirjume tha, lapen ning arong pen patalon longtha. Jisu amen pensi ardom. Amen.